Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrono somong channel tini ki tui phaijo ka mukhumo bai muya aondro songnani hinai tabuk bazaro mo hai khena nongkhoro muya kiting jat omo muya ka wandal mo hai ke khena aondro thogo tabuk phating kai ani video pa sak norok nai tongdi ke muya no helep granai muya norok busuk reja busuk patla nor no ojon tui norok helep di angkhai ani ojon tui ni helep ka muya mo hai ke kiting khai na hadi nai thok tongkha hinke muya bazani muya hake kheno motom tamni bage motom jib jibung saimiya ekdom motom jib jibungi tongkha muya hinke muya hangake abo akaya thobo thogo belaino angkhai bisapano muya akai kha hamani kore ang sob সময় প্রতি বছর no muya no thokjago hinke helebai mane yagulonka boshokni hinke kisa khulogoi khibirka তারপরে হিঙ্গাঙ্কে অবহাই ন আং বেলাই ন গতই খে থকজাগো বসনো ম হাইকে রাই রেনাই ম হাইকে তিংখাই মুয় সংকাঙ্কাই গতই খাই খেন থগ বন খিবিয়া মনব আং কিতিংখাই রাওই ন রেখা গে বসকনকে ম হাইকে হেলেপকা তারপরে খেন হাদ কিতিংখাই আং খেন থকজাগো মুয় songoi chakhangka aundro gotoi engui tongo ma haikeno ang helepka deok je kisa krak no khaino ri rekha rawi khibi rekha tarpore khamo haikeno ang jotono muyano helep baisnai jotono obo haike naitho khai helep nai nahadia sekebang mangkha mono jotono songnani bagoi ang tabok sunai ekdom kaham bosokno ba ang obo haike rabai kha ekdom naitho ke rubi khe rai rekha tabuk obono sugrenai kahamke poriskar kai sunai duibar suano poriskar khai emne khai mane kunu karioro muya ba ekdom kaham no hapeno kaham kai sunai nahadi ekdom naitho kungi tongkha motoma ba jib muya obono duibar khai ang susinai poriskar khaiei haino haite se teinai phika sunan bage tabok direct no togor sinai bono kisa hontali winanai direct teirui songya bono muya no kisa norom ri mufuni nanani bage ang togo kuno teiriya wina bono hontali nagranai muya no norom ranani bage jotono daire bai kha tabo hor box hai burkha tabo kholo boi hor kom khai bono muya ni bsak dim puteino nongkhornai hontali hono bono hontali chakai belai no thogo hinka yango muya hontali chini hinga ke ta mukhumo saigere nai mukhumo no chikon rong no hinka sakakna nangya hinka kisa kotor no hinka kasar tikya mo haike sakagire nai mo haike na sainai jotono mukhumo bai muya chakai belai no thogo no jodi na chaya khong tong hangke chai nai di mukhumo ba hayenge mui belai no motom tai o mukhumo yarang no ta khibidi tambage hinka ke gudog rogo chikon ke hele bire khangkai gudogo masa khangkai belai no thogo mukhumo yarang no bo ta khibidi norok sadi nahadi mukhumo ba ang saibe kya ta bono ba haino hai supi unai poriskar khaiei poriskar shui kaham kai tui sebi ti saka duibar suka mukhun mono bo tui sebi kaisa batio khang tonikha tabu muyano bo naigire nai nahadi muyani bosakni bosuk butui kabang ma nongkhorka muyani tui nongkhorma nahadi ta koli naigire nai nahadi kalar bo kisa change kha kormolok kha tabo bo haino hai koli bono kholo beri review nai obutino jotono phranai ke phran khangke muya bo noromui munui thanai ta abo haike nahadi kholobita sa koli nai khangke ekdom kormong kha tui kisapano kori kha tola norok nugui tongkhana tabo khai mui butui rei resinai ang tui kutung tunglulunon rekhan norok tui thanda pano reimano ge dati kutugui munane bage ang tui kutung rei rekha ta mo haike muya to ekdom ordek no munui tongkha ekdom norom ngi tongkha norok nugui tongkhana sijagui tongo muya obo haike hontale cha khangke muya belai no motom direct tui rui songmani sai ge som rekha chamus kuplung kha ka thaisa rui te kisa rei rekha tabugo jodino muya kutugui phena rok phaike ngai phena khibire di ganor kha sugno phena tai phena kre ge tabo kutuma balo khaba tabo mosore risinai moso phegogiri rekha ang tarpore berma sui kaisa batio khai rekha ang berma direct muyo relia o tui kutungno batio kha berma jaga o tui kutungno re nai mui bu tui kutungno ruwe berma no galo goi re nai
hengkai muyo busurok thangyang nai ta mo haike rekha hengkai hengkai jerai phano chaimano muirok no bo haita hengkai jerai rok muya thokjago hengkai muya thokjakai jodi muyo berma rok nukha hengkai borok chana naya aboni bage mo haike rei rekha hengkai sanki ui rekha hengkai busuno sanki rekha hengkai jerai rok bo mui thokjago ta bo haike nahadi mo haike rei rekha berma bwtui simi tebo tongkhor tabuk taisa bwtui kutung rui nai bono haino hai galok phinai berma ni je bermani o tosno joto nangnai tei busuno ka batibon torogui thanai obo haike nahadi galogui na phika haino hai taisa tabuk haino hai lukhlai riphinai obo hingka hingkai tai kuno muyo busurok thangya ta obo haike poriskar ta nahadi busu busuk kwbangma torok ekdom kwsung kwsung jilik jiling tongkha jodi no direct rekha busu bebang muyo mangsing khamo hingke kutungma balokha berma rbai bo kutungma balokha hingke tabo muikhumu rirnai muikhumu bo dati no munani layo hingke muikhumu no tabo kisa koli rirnai rebe mani yagulo hingke haino hai kutuk riphinai muikhumu no bo mufurnai mo haike no tabo kutuk ritonai gang mairum somoi tonmani awan rwnani bage mairum somoi tonmani tabo mixer hulai nanai mixer ang reina khata tui kisa rui ang hulnai hulbai mani yagulo kutungma balokha hingke tabo ang tui kisa awan no galogui tui kisa galogui ririkha awan galogui tabo lukhlai ririkha kolnai logi logi no jate bwthap ongya tui khai joto jaga no phwnangui rebainai kol rui kahamkai hingke tabo haino hai kutuk riphinai awan rwmani hingke ang nahadi khundrupui reisi chanai bwsuk khundrupui motom obo hai blai rei chakha hingke obono tabo rwnai kutungma balokha awan rok gele baikha mane kiyok baikha awan rok bo nahadi mosorok mungkha muikhumu mungkha norok nugui tongkhana tei bwtui bo thanda ka hingke obo tebo gono ongui thanai taisa hingke tabo khai khundrupui riri sinai mui munui thangka aboni bage khundrupui riri sinai khundrupui rui tabo koli rwnai khundrupui belai no motomo nongthani khundrupui kri hingke noro ri sumpano rui mano last dikio nahadi koli rwnai tabo khundrupui rwmani yagulo koli rwnai bwsuk kahama bwsuk kothok bwsuk motom ongui tongkha nahadi muya aondro hingke kok kri hingke tebo muikhumu gana hingke tebo mui motom oi tongkha abo hai nahadi mui bwtui bo gono ongkha tabo o jorao hor off khai riri sinai hor off khai ribai mani yagulo nahadi mo hai wngkha bwsuk kothok kha khai norok buji mankha na hinui norok bai taisa malai phinai haino hai next video o hamba।